Itabe tala pu karing panalangin tamu ing kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang familia, George and Pam Santiago, Maria Teresa Dizon, Avelina Santiago, Arnie Viciel Santiago, Teresita, Renato and Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernald, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Liza and Eleonora David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Giao family, Jam Lebria, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Ami Sikat, Estela Marie and Jay Ocampo, Bobet, Lenny and Miguel, Carl Hen, Sean and Luan, Maria, Boy, Auring, Resi, Sila, Jose, Puring, Juanito, Tess, Rolly, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Junior and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Primitivo Ponce, Arturo Senior and Christy Torres, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Cheryl Regala, Jose and Yolanda Yusi, Kevin, Maria Angela and Lord Ken Diala, Avelina Santiago, Joseph Alfred and Magiel Salonga, Romeo and Roa Manlutak, Alfredo Junior and Alice Kayanan, Anika and Aliana, Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin, Cherry, Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Mandrick, Micaela, Erica Liangco, Victor and Bensi David, Melay and Bong Danan, Kennard and Anna King, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Clarita, Ryan and Mau David, Melody and Mike Mendoza, Santiago, Nereo and Joe Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Eric Jutz, Pablo and Rinaldo Giao, Constantine, Bless and Christopher Apimuar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Apostolado ning Panalangin, Linda Sanchez, Celi and Agu Roque, Joseph, Alfred and Majel Salonga, Jason and Patricia Salonga, Ched Alfonso. Para king makapasubaling kayaduanan di Catherine Ocampo, Maria Cristina Sanchez, Juan Miguel Hinco, Teresa, Jeremy, Ramonita and Ronaldo Bolos, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Justin and Kyle Hinco, Estela Marie and Jay Ocampo, Jose Romero, Jocelyn Evaristo, Mark Henner and Jerry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Junior, Aldrian, Aaron and Eliza Rose Kayanan, Mark Leo and Maria Crizarin Gatus, Roderick, Boyet and Rexen David, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Simon and Cherry Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carreon, John Alfred Kayanan, April Kayanan, Randolph Latorre, TJ Castro, John Mark, Abner Eugene Gozum, Vivian Lapira, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Ruth and Leo Chris, Conrado Bisda, Rain Jasper Bisda, James Benedict Layug, Betty Ong, Arcel and Shangri-La Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Christian and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Martin and Jem Palo, Johnson Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Leo and Chris Sicharing, Willie and Irene Castro, Minerva Concepcion, Charmaine and Cariza Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Florentino and Melba Suva, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shiatles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Erin Remedios Venus, Derek, Chris and Liza Pineda, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Lita Manarang, Gloria Vitug. Para king malagung kapaldanan di Among Rao, Edward, Princess Ponyo, Sebastian Salazar, Evelyn Dimalanta, Engineer Fred Menes, Glenn William Chenis, Lucia Flores, Maria Gracita Santiago, Ronel Tenco, Hamper Heroso, Hanika Camiling, Dina De Leon, Jaime Gosum, Marcelino Lagman, Dorita Paguntalan, Severa Rivera, Bienvenida Ocampo, Janely Gatbonton, Almario Manlutak, Erlinda Calma, Jovita Nabong, Divina and Ignacia Evangelista, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Jerry Cruz, Alfredo Santos, Angelita Dabu, Irene Usman, Flora Tambolo, Ken Ken Rosal, Ernesto Mendoza, Arceli Valerio, Rita Chonco, Corazon Barbasa, Nita Cortez, Joel Lita Tantenco, Gabriel Ragonesi, Rodolfo Maño, Attorney Garcia, Epifania Liangco, Melchor David, Reynaldo David, Tess Baguin, Nerio and Joe Tantenco, Arceli Valerio, Rita Tionco, Catalina David, Nita Cortez, Karen Bautista, Jose Castro, Lenny Carreon, Honorato Bustos, Richard Cuenco, Paul Cristopen Pineda, Desmond Malig, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Masetti, Alfonso Nuki, Santiago Taya, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Enedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Marta Sevilla, Joel Banlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Luciana Infante, Ines Torres, Sacus Meneses, Lucia Flores. Para king kapayapan ding kaladua di Leopoldo, Rosalina, Teresita, Virgilio Lapira, Felicidad Torres, Raquel Dinga, Dolor, Doming, Eddie, Enrique, Mariano Santiago, Concha Gilas, Marisa, Rita, Antonio, Arnold, Angelo, Trinidad, Sunglao, Everita, Ricky, Justin, Maria, Enrico, Marcelo, Maria, Celerina, Cristina, Gregorio, Juana, Apolonio, Apolinario, Olga, Eduardo, Fernando, Pasencia, Lorenzo, Angel, Magdalena, Maria, Antonio, Esteban, Baltasar, Melania, Natalia Riz, Nathaniel, Almeida, William, Pedro, Maria, Mariano, Elena, Alfredo, Aurora, Sanchez, Gertrudes Bituin, Rodrigo, Carlos, Salome, Jonathan, Teresa, Arcadio, Rosalinda, Fernando, Kishia, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Jose, Apolonia, Miner de Mesa, Ricardo, Sia, Ising, Julian, Oscar, Nicole, Carol, Ben, Lito, Lina, Bening, Gilbert, Jerry, Matias, Juana, Ipi, Diding, Kari, Boy, Let, Loni, Roel, Magdalena, Vicente, Gilbert, Emerenciana, Salvador, Lucia, Reynaldo, Ronnie, Jose, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Consolacion, Priscilla, Alma, Edward, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Eulalia, Cirilo, Irene, Aurea, Josie, Nestor, Francisco, Miguel, Eufrasinia, Danilo, Consuelo, Cesar, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kiel, Arvin, Renato, Salvador, Maria, Josefa, Fernando, Alfredo, Victoria, Pablo, Serapin, Rosalinda, Ernie, Marcelo, Victoria, Justin, Myra, Pablo, Saturnino, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Charmaine, Ruben Senior, Saturnino, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Charmaine, Reynaldo, Elena, Raymond, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Roxanne, Primo, Mario, Archie, Juan, Dominga, Tarciano, Tarcisio, Macario, Flora, Virilio, Roland, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francis, Milagros, Angelita, Rogelio, Josefina, Francisco, Celerina, Justino Senior and Junior, Irene, Teresita, Eric, Medardo, Miguel, Pasencia, Ini, John King, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Pedro, Catalina, Ernesto, Milagros, Berta, Marivic, Lucina, Tarok, Paulina, Elfreda, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Macario, Flora, Alfredo Senior, Adelaida, Abel Senior and Junior, Rosita, Nathaniel, Marvin, Arthur, Dominador, Boboy, Dadu, Andang, Dolfo, Epang, Kakay, Julia, Maria, Francine, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Jomar, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Prudencio, Rosa, Holland, Lucia, Rodolfo, Lucia, Pacifico Junior and Senior, Estrella, Orit Obstain, Paulina, Feliciana, Macario, Vincent, Vicente, Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celidonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Ernesto, Alfonso, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julia, Julio, Medalla, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Domingo, Froilan, Quintin Senior and Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Briggs, Merihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George, Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilario, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary, Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Harlin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Teodoro Sr., Salvador, Maria, Fernando, Josefa, Alfredo, Medardo, Romel, Nelia, Paquito, Joseph, Enrique, Rosalina, Elena, Priscila, Felicidad Torres, Pablo, Josefina, Regina, Guillermo, Ronel Soriano, Rosendo, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, kaniti pung kaduang aldo ning kekatamung nobenaryo para king Sagradung Pusu nang Jesus at pusu ning kayang Indu, pasalamat ta pu king Dios, king pamantabe na kekatamu, king pamangaul na kekatamu, king lugud nang alang patanat kekatamu ngan, at akabyusan tamu ing nanuman kapagsubukan daratang king bie tamu. Malugud ta pu saguling pasalamat king Dios, at tutung malugud kekatamu ngan. Ginung Jesus, ikang matulang tatanggap karing magtiwala keka, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, ikang mituturu nung makananu mi lang akilala ring tune propeta king bie, Cristo, pakalulu. Cristo, pakalulu. Ikang e mangalinuan, ditman karing kekang kasunduan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. King Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ing Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Kapayapan karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Dios, mayupayang tutu, at kapilan man malugud a Ibpa, Ing pamaningat mu king miraras lipat king angganan da ring labi at sasabian ding balayan, karing pusu da ring sablang mabie. Ding pader a tatalakad na pilatan mi ning makapaunang pamanatul, malasak la king sala ning kekang makayatyat mung gamat at lugud. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king kaduang libru ding Ari. Inyang miras ne ing matas a saserdote i Hilkia king templu, ngana kang Safan, "Ikit ke king templu ning Ginu ing libru ning kautusan." Binie ne kang Safan at binasa ne niti. Kaybat minta ya king ari at ngana keya, "Binie da la pu ring talasuyu yu ring salapi karing taung mangasiwa king pangalarin ning templu na ning Ginu." At ngana pang sinabi, "Atin ya pung binie libru kanaku i Hilkia." Binasa neng masikan iti king arapan na ning ari. Inyang dimdam na ning ari ing amanung mababasa king kautusan, ginabak na ing susulud nang imalan, uli na ning lungkut na. Inutus na kang Hilkia a pari, at kang Akikam a anak nang Safan, kang Akbor a anak nang Mikaya, king kalihim a i Safan, at king mayordomong i Asaya, ing manyawad lang kausukan king Ginu para keya, at para king mabilug a Juda, dikil king turu na ning libru. Ngana pa karela, "Mua ya kekatamu ing Ginu, uling e ra depatan ding pipumpunan tamu ing sukat marapat a sasabian na ning libru." Pepayaus na la ngang Aring Josias ding manimuna na ning Juda at ning Jerusalem, at miyabe-yabe lang minta king templo ning Ginu, kambe da ring pari at Levita, at ding sablang memalen, kalulu at mabandi. Binasa ne karela ing mabilug a libru ning kasunduan a meyakit king templo ning Ginu. Tinalakad ya ketang paglugalan na ning ari at ginawa yang kasunduan king Ginu, king tuparan na la king mabilug nang pusu at kaladua ring sabla nang kautusan at tuntunan, antimo ing makasulat king libru. At mengaku la ring sablang memalen ing tuparan de ing kasunduan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. O Ginu, ituru mo kaku ring kabaldugan ding kekang kautusan. Ulitan taya pu. O Ginu, ituru mo kaku ring kabaldugan ding kekang kautusan. O Ginu, ituru mo kaku ring kabaldugan ding kekang kautusan, at kaku lang pamintuan king kapilan pa man. Pagkaluban mu kung pamanalastas, ban king mabilug kung pusu, kaku lang atuparan ding kekang kautusan. Pakibat. O Ginu, ituru mo kaku ring kabaldugan ding kekang kautusan. Papanatilian mu kung mamintu karing kekang kautusan, uling kareti ing ligaya kakung kamtan. Saupan mu kung magnasang tupad karing kekang tuntunan, at aliwa ing pikualtan ing kakung sisikasuan. Pakibat. O Ginu, ituru mo kaku ring kabaldugan ding kekang kautusan. E mu pabustan ing sikasuan ku la ring bage a alang kabaldugan, at kalupa ning pengaku mu, mipala ku sa. Aku pagnasan ku lang tuparan ding kekang kautusan, bayung bie kekang ipagkalam, uli na ning kekang katuliran. Pakibat. O Ginu, ituru mo kaku ring kabaldugan ding kekang kautusan. Nuan la retang tutupad king amanu, kambe ning pusung mayap a mamintu, at menatili angga king mikabunga. Aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kekaldan, mangilag kayu karing propetang e tutu. Daratang la kekayu makabalat lang tupa, dapot king kamatutuanan, asu lang gubat a mangabangis. Akilala yu la karing dapat da. Makapanagdal ka waring ubas karing bonggabilya, at higos karing dapdap? Ali ka, ing mayap a dutung, mayap ya bunga. Dapot ing marok a dutung, e me pakinabangnan a bunga. E ya mamungang marok a bunga ing mayap a dutung, at e ne man mamungang mayap ing marok a dutung. Ing balang dutung e mamungang mayap, kuturan ya at gawan yang panangab. Makanyan yu lang akilala ring propetang e tutu king kapamilatan ding dapat da. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Aku pu i Among Rao, kekayung parish priest. Yaku rin pu, meyayat ku mung maygit 10 pounds pu, manibatan yang mesakit ku. In short, sabi na pu ning doktor, mika mild stroke ku pu. Uli na ning konsumisyon kekayu. Ali pu, ali pu, mamiru ku mu. Miyagnan-agnan pu siguru ing pagal, manibatan yang malyaldo, angga na karing mialiwang raling pupuntalan tamu, dakal a pursisyun tikyan ku. Balaku pu, anak ku pa. Ing milyari, sinagap na ku ning Ginu, matua na kang tanaman, Among, ngana, e na ka mamungang anak pa. Ita pu ing makuyad a kwentung milyari. So, makanyan pu ing tema na ning ebanghelyo. Asahan na ning Ginu, mamunga tang mayap parati. Mamungang masanting a gamit ning Ginu para karing aliwa. Pero balu tamu pu, tutua tamu, neng kai masakit ing bili, neng kai sasakit tamu, pati Among Rao sasakit, e na makapamungang mayap neng kai, neng kai buluk no reng bunga tamu, neng kai ala tang abubunga, neng kai masasambut, neng kai magkasakit, neng kai mikelangan, neng kai masakit ing bie, ala tang bungang apalto king Ginu. Nang gawa na ning Ginu, silaban na katamu, gawa na katang panangab? Ali pu, maganaka ya ing Ginu at makaintindi ya. Makanini mu ing sasabian na? Ngana, e naman asahan siguru ning Ginu na parati tang mamungang masanting. Anggang ing tanaman neng kai, datang ing banuang e mamunga, datang ing banuang mangalati ya bunga. Itamu man pu makanyan ta kuwentu. So, nang panintunan na ning Ginu kekatamu? Nung aintindian na ning Ginu, e ta parating mamungang mayap at masanting. Makanini pu, nandin pu dintang ne ing kekatamung dating ausan tamung assistant parish priest. Ngaus da pu ngeni karela, parish vicar. At ne pu kayanakan, masanting ya kanaku. Pero malagu ku pu kaya, promise pu. At migmisa ya mu pu San Fernando ngeni, bukas ya na pu ing magmisa. Lawen-lawen ke nandin, atandanan ku pu anyang atyu ke pa seminaryo. Ikami pung mamahala karing magpari, ikaming formators da rening mialiwang seminarista. Pota pung bayu la ma-ordain ding pari, review mi la pu, repasuan mi la, pagaralan mi la, nung deni ba karapat-dapat lang ma-ordain anting pari. Nung keng pamandantun da seminaryo, pepakit lang mangasanting a bunga. Nung ketang ikit mi aranasan da kekami, kilub na ning 12 banuang atyu la seminaryo, mamunga lang mayap ngeni. So, bayu mi la pu ibie lagyu keng obispo, banung ordinan. Balu yu pu, makanining kuwentu mi, potang pagaralan mi la. Balu mi pu, e ke manakit perfectong seminarista. Alang perfectong pari mu naman. Nung makananung alang perfectong asawa, alang perfectong indu, alang perfectong anak. Balu mi pu ita. Anggang ikaming maghusga, mamili karela, e kami naman perfecto. So, e ke pu manintun masanting a bunga karela. Balu mi, balang kai, atin la ring sumpung, e la rin mamunga, mamunga la rin e mayap. So, nanung panintunan mi karela? Simple mu pu. Manintun kaming ausan ming saving factor king bie da. Saving factor. Buri ning sabian, mapalyaring e ya biasa ing seminaristang ayni, maklak ya buntuk, pero atin ne man saving factor, maganaka ne man. So, ita pu ing timbangan mi. Wa, e makaing biasang maghumilya, pero itang ganaka na yang magdala kaya. Kanita mi ya pu apruban, istung menakit keng saving factor kaya. Mapalyaring ining seminaristang ayni, biasa ya, talagang atne galing. Oneng masungit ne man, pwede ya kaya. O timbangan mi ya kanita, itang kabiasnan na, yan ang maging saving factor na, yang magdala kaya, ba neng isadsad king pangapari na. Basta't menakit ke pung saving factor king metung a seminarista. Anggang ring aliwa kekami duda la, apruban mi ne pu para ma-ordain. Atin ke pung balung metung a magpari, halus e mipasar-pasar karing subject na. Atne pu kabobuan, atne kaklak buntuk, pila neng beses minulit. Pero atne katyaga, atne kaganaka, atne kasipag, atne kababalub, biasa yang makiabe, biasa yang makiutus. So, misabi-sabi ke pu kaluat mi yang titimbangan. Anggang ikit mi, retang saving factor na, mas mabayat la keng kabobuan na, pepa-ordain mi ya pu. Anggaman ngeni, pari ya pung pagmaragul mi. Wa, bobo ya pa. Pero tiktak ne man kaganaka. Atatakpan na itang e na masanting bunga king bie. Pota pung husgan na katamu ning Ginu, makanyan mu naman ing lawen na katamu. E na katamu lawen, ini perfecto ya ini, ini taga Betis ya, mayap ya ini, ini relihiyoso ya, mapangadi ya, balu ke ini, taga Betis ya. Ali pu, ali pu. Balu na ning Ginu atin tangan kakulangan. Pero ing lawen na, gulut da ring kakulangan, nanu ya ing saving factor king bie tamu. Ya mung Raul, lawen ne ning Ginu, biasa ya pin, pero maganaka ya. So, ita ing saving factor na. Makanyan ba, ali pu. So, sobra itang, ali pu makanyan ing alimbawa. Ya, e ku pu maganaka, masungit ku, dakal sasabing masungit ku. Ya. So, lawen na katamu ning Ginung mitmung lugud ampong lunus. Yan ing kay tatakut tamu potang husgan na katamu ning Ginu, aru, Diyos ko. Reng kasalanan tamu at no karakal, deng kasalanan tamu, kapalpakan tamu at no karakal. E ku pu migaganaka, aliwa reta ring lawen na ning Ginu. Lawen na ning Ginu, dita kaganaka, dita kalugud, dita kapakalulu, pepakit tamu minsan karing kaparang tau. Kapamilatan da reting saving factor, karin na katamu husgan at bendisyunan ning mayupayang Dios. Amen. Manalangin tamu pu ngeni king Ginu, nga tamung maus kaya. Ginu, dinan mu keng tutung propeta. Itangan pu. Ginu, dinan mu keng tutung propeta. Para karing pamuntuk ning Iglesia ning Dios, ituru ra sanang malino ing katutuan, ban malagwa rang aintindian ding tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng tutung propeta. Para karing pamuntuk sibiku, parati la sanang maingat karing tutung talaturu king relihiyun, a malyaring magkapilit manikwa king karelang panlalawe, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu kung tutung propeta. Para karing melinlang kapamilatan ding huwad a propeta, akilala ra sana ing karelang kamalian, at magbalik la king kawan nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng tutung propeta. Para kekatang ngan, parati ta sanang matalino at maingat, ban e ra kata alinlang ding mapamirait, nune bagkus tapat tang tukyan ing turu nang Kristo, a miyayatad kekatamu king kapamilatan ding ating upaya king keyang Santa Iglesia, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng tutung propeta. Ipanalangin ta la pu ring kapatad tamung mag-birthday ngening aldo ngeni, lalung-lalu na pu i Luigi Manyalak, i Eduardo David, Freddy Costas, Marlon Velasquez, Rowena Mercado, Yvonne De Leon, Diane Marin, Yuna Claire Joseco, Iver Ocampo. Para pu king kapasalamatan da ring apostolado ning panalangin, i Anika Florebet De Vera, i Juan Francis Joseco. Para karing intensyon na pung Grace Magtoto, i Doktora Kat at Ian Tubig, at para pu karing familia tamu't kakaluguran na manyawad karing kekatamung panalangin. Para pu king kapasalamatan nang Apung Rao kekayu ngan na menalangin para kanaku, midaun mialiwang bage, ban kanita kumayap kung agad, tahimik tayu pu ngening pasalamatan at purian ing Ginung Dios. O Dios a Ibpa mi, anyaduan ku ing dakal mung bendisyun karening kakaluguran ku, lalung-lalu na rening sisimba ngening aldo ngeni. Antabayanan yu la naman pu, pakiramdaman ding karelang panalangin, at bendisyunan ding karelang pamilya, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sana iting kekaming sakripisyu, anting metung a banal a pamilibayan regalu, na daraun mi keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ya't luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, Dios a mayupaya. King lugud keka yang lelangan ing tau, at anya maintulid yang miparusan king kekang pakalulu, keka yang kinabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya, at ngamingan kakanta. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, banal, banal, banal a Ginu, Dios a mayupaya, banal, banal, banal a Ginu, Dios a mayupaya. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal, at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la king karelang tauling hapunan ding kayang alagad, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya pu ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ring Kristiano, nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring pakakalulu at ding masakit. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Itang ngan pu. Samban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kaming mitmung kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti murin. Malugud tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikasme ing amanu mu, kumayap na ku. Talakad ta pu. Para king tauling panalangin, abe-abe tamu pung pasalamat king Dios, king kayang Indu, na alang tuknang na manalangin para kekatamu. Nga tamu pung maus kaya. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Sagradong Puso ng Jesus, ipanalangin mu kami. Santisimo Puso ning Birhen Maria, ipanalangin mu kami. At minsan pa pu, bisa kung pasalamat kekayu ngan, karetang mekaganaka kanaku, menalangin para kanaku inyang masakit ku pu. Dakal pung dakal a salamat karing panalangin yu, king saup yu, king pamantabe yu kekatamu at king parokya tamu. Dakal pung dakal a salamat. Kaybat na pu ning final blessing, itang bisang pabindisyun, lumapit kayu pu kening altar, ba da kong adinan a bendisyun pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Deta pung bisa bendisyun ampong holy water. Lumapit kayu pu kening arap. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. Iduku yu pu ring buntuk yu ban tanggapan ing masusing bendisyun ning Dios a malugud at mayupaya. Ing Dios a Ibpa tamu, na e na katamu paburen at e na katamu lalakwan, malugud at mapamakalulu kekatamu ngan. Bendisyunan na kayu at antabayanan, pakiramdaman ding kekong panalangin, pakiramdaman ding daing ning kekong pusu. Ingatan na kayu at iligtas king nanuman kapahamakan at sakit at kapahamakan. Pagkaluban na kong kapayapan king balang penandit ning bie yu. Saupan na kayu king nanuman kapagsubukan daralanan yu ngening bengi, ngening aldo, uluan na kayu king nanuman kapanamdaman yu, daranasan yu king kekong katawan, king kekong pusu, king kekong kaisipan, king kekong kaladua. Linisan na kayu pilubluban ning Ginung Dios, antabayanan na kayu king balang penandit ning bie yu. Bendisyunan ding familia yu at ding anak yu at ding abe yu, pasulungan ing pamibie-bie yu. Ingatan na kayu ning Ginung Dios king balang penandit. Pakiramdaman ding mangalati yung daing at panalangin. Panamdaman yu sana ing lugud na ning Dios, sasaup at mamantabe king balang penandit ning bie yu. At ingatan na kayu ning Ginung Dios. Dinan na kong manyaman a pamagpainawa ngening aldo a iti, ngening kabengian, at pagkaluban masaya, masalang aldo bukas. Pasiknangan ing kekong kasalpantayanan king lugud na at pakalulu. at itubud ne ing kayang Banal a Espiritu king balang metung at metung kekayu, ban na kong saupan at antabayanan. At ing Dios a mayupaya, king lugud na ning Anak na, king saup ning Birhen, king pamantabe nang Santiago kekatamung patulunan, ingatan na kayu at bendisyunan. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. King lagyu nang Jesus, mipaldan kayu. King lagyu nang Jesus, mipasiknangan kayu. King lagyu nang Jesus, kumayap kayu. King lagyu nang Jesus, pakiramdaman no ring panalangin yu. King lagyu nang Jesus, milapit ko sana king Dios a mayupaya. Amen. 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 Dakal pu salamat kekayu ngan. Antabayanan na ko pu ning Ginung Dios. Happy birthday, Luigi. Sige pu. Saglit mu.